Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naretan kaka. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Sakbay na, shout out kada pagayam Rogi Racadyo, Tinapaset Luna La Union, Sally Haas, ti Germany, Isabel Dunay, ken kada kay amin amang tartarabay iti drama mi nga unay daytan kaka ken anaraar tinamnama. Ket ita, adtoy ti pakasaritaan ana pauluan. New Year's Resolution. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Anya nga friend. Hindi ka mo lang mga asawa. Manutaw mo. Katapulutang lang dito pa kayo. 39 lang mo. So, sinagsamon ti kalendaryo, friend. Dito pa yagtawan iti 29 kat mamamakan nga agba. At dito makiktot kay tulangan. Saan kay bagamlay ta? Makiktot kami tulangan ata. Lakay kan taon nga namulos ka. At dito kulak lang aruday. Kaya mo, di mga sawa. Kung ano, anda. Nagano dito. Ada piniroda, padam nga agbaakay. Arami mo, tanapintas, nanakam na dyan. Bakit mo tayo? Misa, kayatan na ka na dyan. Inauna aklay ti makatawan nga miso. Ang mong naititi salon-salon, friend. Kabalam ka ning armain? Easy. Opo, para makita Dahita ti New Year's resolution ko. Timang pasungbat ka ni Roda. Let's drink to that ni Roda. Unay daytan kaka. May kasta unay mo ti patarakim dita sangot ti sarming efren anak. Siyempre barutoy anak yun na nang. Natural lang mat ati ang patarakay. Dan nobya maya. Uray awan akot ang patarakyak latamot Anya tiyang mo tayo, nakasalawak dita. Kaya't mo asawan. Adala dita ig-igit ti kalsada tinubyaag. Saan magtitinanang? Hanggang man niya tiyang mo tayo nga raw, ada mayroon na amayam amon to kanyak dita. At isuntugaya man tiyak balin, akaayan-ayat kaw. Kan, maasawak to pa yan. Ay ka, nagsaya atan ngayon kasta anak ko. Ang amom, friend. Makaasawa ka, no ikatem, te kinaman ang nginom mo. Dita bisyom. Nasingputak mo nanang. Oo, tima ko na nasingput akitawan bisyo na. Saan mo tadakas ti bisyo? Basit lang ba't nga arak? Tsak to payag sigarilyo, tamok ang makapakanser dahi dyan. Kasta mo ti arak, numalabsam. Moderate drinkerak na nang. May mayat mo't laing ano katungon amamin pinsan ti arak. Nadaydayaw ka pa, no kasta taramidem. Una dahi tananang. Uminom to pa ti paday. Di ka agiraman at aman di ti kasta. Ti kayat ko asawan. Uminom ti basit laeng. No talaga mo labasit laeng ti maininom mo nga arak. Nalakam laeng nga rod nga isardeng dayta. Kat no may sardeng mo ti arak, sigurado ang makanubyakan, uray kita Adantan manugang yun, itong barotawan na. Nay, apay rado, nagbalingkan amamad tao. Imbaga nga rin ni friend ka na kami, agayim na. Itian niya. Amang nobya, kalpasan na, asawaan na. Ay, nagsaya atan nga nukasta. Tanay, lakayan. Ubing pa'y magtititawan na 39. Ay, no nagkwarintan ni Efren, awanan ati mga yatkan kwa na. Ibagadan to na lakay. O makidi ngam para makita, ati ko na New Year's resolution na. Anya ti kayat mo asawun iti daytang imbagam. Tin ka rin ano sayat nga aramidan na, iti dayto sumunga datawain. Anya ngay dayta anasaya at nga ramidon na. Mang nobya na. Anya? Tinasaya at nga ramidon na kat isardeng nanti agbisyo. Arak lang, matibisyo na.
Dayta, tisan akayat ti babae kun kwa na. Di na ngamin sa utan ti agaram. Kasano kaya makanobya no kasta. Suraman nga man, tapno makanubya mo tan. Sa utan na lang. O, nainaitan na na. Kasano na tayo, friend. Siyat na taparay. May salang algawon kat New Year, friend. Di mo sapay mo na rupiya ng kasarita ni Ruda. Napasyar kumot na. Anya timbagam ngay kan ko na. Inalap at ibat siya abinulod na ide kanina na. Anya. Kunak man na rin ang iyamon ngay na. Pasyar pa lang mo Saan mo tapasyar na iya? Kanalam mo ti binulod abat siya. Di ka pala kimpadawat kan ko na ti bat siya yaw. Anya. Ay. Awanan at ipaglabaan mi kanina nang nimpadawat ka. Pasay ti panagsakripisyo na ito kaya. Itid mo, tinapatakin ka. Kasi tibat siya. Nangina tibat siya ita. Sapay aluminum na yabat siya. Saan nga aglate? Itid mo nga rin tinapatakin ka ako na kumait. Pagsasawan na ko na ni nanang. No ipadawat ko kit din tibat siya may. Basta iti aramida. Yan tangay awan ti batyan ni Roda. Ikatangam. Anya. Pasad na yan ti managbalin mo amasiknan kenkwana. Katangam amin nakasapulan na. Iti kasta, maiayo ken ka. Ibaganan tao, amasiknan ka unay kenkwana. Ha? Kasta ka rin? Kaway. Kita nonya ti awan ni balay da. Iso ti sagot mo. Unay day tanaka. Mapantantuman kumatang iti wansit alamisaan ken tugtugaw. Ay una anak, nagsaya atan. Kaanaw? Urin tun bigatan na nang. Nalawon anak. Apay mangirwar kay ti kwartam. Una na nang. Isot igatang ko iti wansit alamisaan ken tugtugaw. Sige anak, kuyugan kang tungarod. Ay unay daytan kaka. Talaga nagbaliw san ti anak tao baka. Ungarod lakay. Agasem, rugyan ng tagatang iti gargarat. Kasi iti lamisaan kada tugtugaw. At damot lamisaan ken tugtugaw tayaw. At dapay supatayaw. Apay ngay alamisaan man kada tugaw ti alaang na. Ay kakayat namot siguro tagpabaro iti daytoy baro atawon na. Saan pa'y mat nga isutidaan ang iti tugaw tayaw? Bay amlat ta kanila ka, tapno makaurnong iti gamit. Nanag, uray sandak to nakuyugan na mapan gumatang iti tugaw kan lamisaan. Kaduan na to kanon ni Rado. Ay kaiso no iso ti kunam, unay dayta. Apay dagita inlogan nyo iti tricycle nga nyug dito, Rado. Awan mo tinorder ko akasta Regalo na kita. Pudno ti kuna ni Rado, Roda. Regalo para kang kadagita. Ay unay daytan kaka. Nangina daytawan set alamisaan kada tugtugaw. Apay adilawan pa lang ti preso na nga may. No regalo. Awa ate maon kan nagyaman kan. Kastalaan. Agyaman ak ngarod kan karado. Sana siya ti pagyamanam at saan mo ta nagapukan niya? Kanagapuan na ngarod. Nagapukan niya, Roda. Ha? Ni? Nagnginamutan ti regalong kanyak. Okay lang. Basit laday ta kanyak. Ay nakababayin pa din tila may itod mo nga main. Ay kat agyaman ak ngarod Narigat mo timang pabain. Nang runa ka regalo da itoy. Walmat alangan ngay pasublim pa lang mat tinanggatangan mi kundi friend. Saan dan nga awatan ano yung sublime? Kasta ka di? Well, Roda. Friend, siyak matan ti sa manaaw. Agsao ka matan kasaom ni Roda, tas ikamot ti masaknan iti daytaw. Kwa, Roda, sapay ko mata magustom ti regalo. Ay na, mababainak tupay ta nagngina da kita. Idi na minsan kat batya manan tin regalom. Nagngina mo laang dayjay. Ay na, pangina mo tititod mo.
Amangan no nanginginan tumanin di sumaruno. Anya pa'y ayati awan kan ka. Kwa, lugan. Unay daytan kaka. Friend, naibagam ka din ti may papaniti ayat mo ni Roda. Saan pa'y? Hanggang maawatan nanday dyan, saan butin nga ubay? Bakbakitanan. Amo nalatan Ngayon sana, masapol ngay darirag mo matilinaon ti posong atap mo nalawag ti amin. Awan sapay mo, tinaybagam kan ko na. Awan pa'y nga ro. Saos, sakbay arigalwa mitilogan, ipudno maon kayat mao. Kasano nga ipudno? Kat awan mo tigatang ko itilugan. Dahil tangarog kahit, no di mo itantikid daw na, ang mga no di na kanton sangwain. Apay nga yakasta. Madia. Ore madik mo namno kastanto ti mapasamak. Mistake ka ngamin gayam. Sakbay payari ni galwa mitibatya kang daddo mapay. Indarirag maon kayat mao. Saan ka regalo ka regalo itinakaadaw. Saan mo't aday ta ti New Year's resolution mo. No di ka timang nobya ka ni Roda. Sana ya? Isumay. Saan mo pa'y matanobya? Kasano nga tangag pa'y sauradaw? Arme mo na. Tap na amam na danam nama mo noawan. Oray na itan kaka. Malimay, gumawan mo ni Efrain anapan di matang iti wansit alamisaan kan tugtugaw. Un nga rod. Apay nga ta? Nanang, tatang. Ne, ada kamutun anak. Ayan na ngay dagiti ginatang mo alamisaan ka na tugtugaw. Impan kaon ijayan daruda nanang. Order na ka di dagijay? Saan nanang? Pinregalok kan kwa na. Apay kayan-ayat mo ni Roda? Saan pa'y nanang? Ngamdandanay. Iso kadwaan kakman na mapan makisarita kan kwa na. Tasawa ikaw. Ay katuan Kadwaan taan baka itapno adamutan manugang ta. Kaya talaga ti New Year's resolution ko na. Tata. Iso nga ron. Asaan ako nga aging inom. Tadaray ta panggap ka. Ay nagsaya atin nga anak ka. Ala, mapantayo nga ron danunan ni Roda. Unay daytan kaka. Anya aga po adumanon kayo kat awan mo't relasyon mikin ni Efren nga anak yu. Namin no agayan ayat kayaw rigrigalwan na kamuta kanayaw. Ay, saan tata? Ti amok agayom kami laeng. Friends lang kami. Ano? Anyo? Apay nga Roda? Saan na agamit in rigrigalok kan ka? Pati makmakan kan daddo mapay? Awan mo timbagbagam. Masapol ayang ibagak. Maawatan mo't kun adagijay akinaparabor ko kun ka. Ti amok, parabor ti gayem dagijay. Kun may saadan kayan ayat ko. Kat dumanon dan iti daytoy atawan. Anya? Ay na! Ay, saan na mabalin daytoy Ay, saan na mabalin? Apay ngay! Ne, apay kit din na saan na mabalin? Awan mo tinagkinawatan mi itanak yu? Apay nga raw nga nawawat mo amin arigalo. Kinan mo amin na makmakan ngintod ka. Nairugit ko pa yun Awan mo timbagbaga masabali? Naranggas ka Roda. Tinadaal mo ti New Year's resolution ka. Tinadaal mo, linoko na. Awat kang awat, dinakmut gayam kaya. Tapno sumardeng kan, isublik amin ngintod mo. Kasanong ti bagas, chocolate, kanda dumapay amakmakan. Imbagak matan, ana irugit kundagi jay. Unay daytan. Ala, bunagam amin na, ngintod mo, nalpas. Unay daytan kaka. Awanan ti New Year's resolution ko nanang. Ne, ituloy mo lagtaa. Binunag tayo nga ron amin ng regalo ka ni Roda. Kasano pa'y amay tuloy ko ngay. Ti kayat ko asawan. Ti saan mo, apanaginom iti arak, ti tuloy mo. Wan, dayjay ituloy mo ta na imbag nga aramid dayjay. Kan may sa, ado pa'y mo ti babae dito'y lubong.
Oray saan kan nga madayo dito'y barangay, wano ili, wano dito'y Pilipinas, kat adu ati masarakam. Anya, Obing dapay, saan nabaak? Unay daytan ka ka? isaw asaan ka amaawanan iti namnama anak. Oray ag 40 kan iti dayto atawan, ta ubing pay metilangam, ken addalangam, kwapo ka. Basta ipakitam lakit day anasingpet ka. Mapagulidanan nga asawa ken ama. Ado, timangayatkin ka. Wun akan adapay may dayon ka. Pagdato nampay, ta sino man akursunadam, sakbay arigalwam, unay daytan ka ka. Gusto ni nanang mo, friend Pagayam. Sakbay ti adu arig regalo nga itin mo. Pagdatunan pa iti may sa balasang, tapno ammom no kayat na ka, wano adan kayan ayat na, tapno di ka mailawlawan manain. Ken adamot langam, ako na dagiti dadakkel mo. Ken no ituloy mo tagsingsingpet. Adang mangayat ken ka. Inayon mo na itay ti kararag mo, makatumpong ka kumay tinasaya at ngagbalin nga asawam. Ditan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan ana pauluan. New Year's Resolution. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itinkay panang tarabay.